Witam serdecznie w kolejnym filmiku. W tym filmiku, słuchajcie, zmierzymy poziom głośności w środku w Hondzie i w Mazdzie. No i porównamy jakie są wartości. Tu i tu jest silnik benzynowy 2.0 benzyna. Jak Wam już nieraz mówiłem, Honda wydaje się być dużo ciszsza. A czy będzie? Zobaczymy. Zainstalowałem decybelomierz na telefonie. Nie jest to oczywiście profesjonalny sprzęt, no ale będziemy mierzyć tym samym tu i tu. Także tu za chwilę go zresetujemy. Honda jest całkowicie zimna. Zamknę szyby. Zapalimy na zimno i Hondę, i Mazdę. Potem pomierzymy jakie są wartości na wolnych obrotach, jak jest rozgrzany silnik. I może zobaczymy jeszcze na głośność przy 2000 obrotów. Ok, czyli jak widać Honda stała, totalnie zimna. Ok, czyli jak widać jest około 40 na wolnych obrotach po odpaleniu. Obroty tam były ponad 1000. Ok, silnik już jest rozgrzany. Słuchajcie, ustawiłem na tempomacie 40 na godzinę, bo jadę na trzecim biegu, mam 2000 obrotów. No i z ciekawości chciałem sprawdzić właśnie przy 2000 obrotów na trzecim biegu. Ok, jeszcze raz czwarty bieg, 2000 obrotów. Ok, mamy piąty bieg. 2000 obrotów. Jeszcze raz piąty bieg. 2000 obrotów. 64 na godzinę. No mamy około 67-70. Ok, i teraz stoję, wolne obroty. Silnik w pełni rozgrzany, no i patrzymy. No mam wrażenie, że tak do 39. Wiem, że momentami widzieliście ponad 40, ale to auta jeżdżą obok na ulicy i jak auto przejeżdżało, od razu było więcej. Tak to dochodziło do 39 bez auta. No nic, teraz wracam do domu. Zrobimy znowu pomiary, tylko zapomniałem powiedzieć, że tamta trasa była pod górkę. Ta trasa będzie trochę jakby z górki. No zobaczymy. Ok. Jest 2000 obrotów. Trzeci bieg. I patrz. Ok, teraz czwarty wybieg.
Teraz jest równe 2000. Czwarty bieg. Ok, jest 2000 obrotów. Piąty bieg i patrzymy. No, pojechałem jeszcze na taką, powiedzmy, lekką wieś. Ciężko powiedzieć, że lekka wieś, bo Kraków widać jak widać na załączonym obrazku. W każdym razie tu jest zero ruchu, cisza, więc popatrzmy jeszcze na wartości. Silnik zapalony, wolne obroty i co mamy. No to słuchajcie, czas na Mazdę. Mazda zimna. Kontrolka niebieska się świeci, że zimna. No i palimy. Ok, jesteśmy w trasie, obroty 2000 na tempomacie, może troszeczkę podciągnę, żeby było równiutkie 2000. Jak widać trzeci bieg, choć już chcę piąty, no i przypomnę, że to jest dokładnie ta sama trasa, co jechałem Hondą. No i mamy 2000 obrotów, teraz czwarty bieg. Ok, i teraz mamy 2000 obrotów i piąty bieg. Ok, i zajechałem dokładnie w to samo miejsce, co wczoraj stałem Hondą i zmierzymy wartości na biegu jałowym przy rozgrzanym silniku. Ok, no i potem będę wracał z powrotem z górki. I jeszcze raz 2000 obrotów i trzeci bieg. Tysiące obrotów i czwarty bieg.
Jedziemy na 5. biegu, równiutkie 2000. I zobaczymy jeszcze raz na wartość przy obrotach jałowych. Stoję dokładnie w tym samym miejscu, gdzie wczoraj stałem Hondą, żeby było po prostu ciszej. I patrzymy. No to słuchajcie, czas na podsumowanie. No cóż, wyniki są w pewnym sensie zaskakujące, w pewnym sensie nie. Zaskakują mnie, słuchajcie, wolne obroty, gdyż jak było widać, Mazda chodziła ciszej. Choć powiem Wam szczerze, że tak subiektywnie mi się wydaje, że Honda chodzi ciszej na wolnych obrotach. No ale robiłem kilka pomiarów i tak wyszło, więc okej, niech będzie. Mazda wychodzi ciszej. Widzieliście, że schodziło poniżej 30 dB. Honda nie była w stanie zejść. Natomiast jeśli chodzi o jazdę, tu nie ma żadnej wątpliwości. Wszystkie te... No ja wiem, że te pomiary mogą być lekko zafałszowane. To zależało, czy przejechało auto, czy nie. Dlatego tam robiłem widełki. Ale wszystkie te widełki skrupulatnie spisałem. Kalkulator w rękę i zrobiłem, słuchajcie, średnią. No i wychodzi na to... Tu sobie napisałem na karteczce, mamy tu kolumna Honda, tu kolumna Mazda, mamy 3. bieg, 4. bieg i 5. bieg. No i bardzo ładnie tu widać, na 3. biegu Honda miała średnio 65 dB, Mazda 67, czyli różnica 2 dB. Na 4. biegu też różnica 2 dB, w Hondzie 67, w Mazdzie 69. Natomiast na 5. biegu już nie było różnicy, tu i tu 69 dB, ale wiadomo, że to już 5. bieg to już jest szybsza jazda, więc tu już wchodzą w rachubę szum powietrza i tak dalej. Silnik powoli nie jest decydujący. Więc jaki z tego wniosek? No bo nieraz właśnie mówiłem, że Mazda jest ewidentnie głośniejsza, no bo my głównie jeździmy po mieście, tak? Po mieście jeździmy na tych mniejszych prędkościach, mniejszych biegach i tu właśnie widać to. Nie wiem, czy 2 dB to taka bardzo duża różnica, no ale powiem Wam, że jest to naprawdę słyszalne. Wygląda na to, że 2 dB to jest dużo mimo wszystko. Więc gdybyśmy jechali, nie wiem, na wczasy, w trasę przy większych prędkościach, wychodzi na to, tu i tu będzie bardzo podobnie. No Honda jest wyższa, pewnie wyższe opory powietrza, stąd te wartości zaczynają lecieć przy Hondzie przy wyższych prędkościach.